Samad, Allahu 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 Samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. أنت الهادي أنت الحق ليس الهادي إلا هو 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 سبحان الله وبحمده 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 أستغفر الله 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 أستغفر الله
astaghfirullah, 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 astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi ya hayyu ya qayyum. Ya Hannan, Ya Mannan, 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 Ya Allah, Ya Rahman, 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 Ya Jalal wal Ikram, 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 Ya Hayyu Ya Qayyum, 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 Ya
hey ya yum ya, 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 hey ya yum